Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv, ntawm no kuv yog Xis Vwj los yog niam Neej Vam Yaj. Nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg, ua lub siab ntev, peb rov qab sib cog mus koom nrog rau tus me niam tsev ntawm no nws zaj me neej neeg. Tus kwv mus zij tus tij laug tus hluas nkauj coj los ua poj niam txuas rau phab peb los yog daim peb. Nyob rau hmo no kuv tab tom ua hmo noj, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li mus teb los txog. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, hnub no tsis meej los tom teb los es txhuv mus noj, es tsis meej hais tias kom kuv qhia rau koj hais tias hnub no tsis meej los es txhuv mus noj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, cas koj tsis hais kom tsis meej pw ib hmos, es kuv twb nco nco tsis meej, es cas koj tsis cheem kom tsis meej nyob. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv twb hais kawg tiam sis nws hais tias nws maj maj es nws yuav rov qab mus tsam tsis muaj neeg pub cov qaib. Nyob rau thaum no kuv twb los yuav kuv tus txiv tau li plaub tsib lub xyoos, kuv yeej tsis muaj me nyuam li. Kuv niam pog txiv yawg yeej ua neeb kho kuv thiab yeej nrhiav tshuaj rau kuv haus kawg nkaus los kuv yeej tsis muaj me nyuam li. Tab tom txog paj tsiab peb caug, muaj ib hmos kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias, no nyab, tag kis koj sawv ua tshais ntxov ntxov tua ib tug qaib ntim koj txiv peb su, wb yuav coj Tsim Meej mus saib dab laug tus ntxhais seb Tsim Meej nkawd puas sib nyiam. Yog hais tias Tsim Meej nkawd sib nyiam ces wb yuav yuav dab laug tus ntxhais rau Tsim Meej coj los ua kuv tus nyab los yog coj los ua koj tus niam laus. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, ua li ntawd tag kis kuv mam li sawv ntxov thiab kuv mam sawv los tua ib tug qaib muab ntim qhwv nplooj tsawb zoo zoo rau nej es mus txog tom kev nej thiaj li tau noj su. Nyob rau tag kis no kuv thiaj li sawv ntxov ntxov los cub tau mov siav tag, kuv thiaj li mus tsa kuv tus txiv kom nws sawv los nrog kuv tua qaib. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, no sawv los pab kuv tua tus qaib yuav tua ntim kuv niam lawv su, es tsis muaj leej twg pab kuv tua tus qaib es koj sawv los pab kuv tua tus qaib rau kuv tua. Kuv tus txiv nws thiaj hais tias, ua li kuv mam li sawv los pab koj. Kuv tus txiv nws thiaj li sawv los nrog kuv tua tus qaib tag, kuv thiaj muab tus qaib tseev tshuaj tshuaj tag. Kuv vom tau tus qaib siav siav los tag, kuv thiaj li mus de tau ob daim nplooj tsawb coj los sub sub, kuv muab tus qaib qhwv rau hauv ob daim nplooj tsawb ntawd. Kuv niam thiaj li sawv los, kuv niam hais rau kuv hais tias, nyab, koj npaj puas tau laib tshais rau peb? Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv twb npaj tau su rau nej lawm, es nyob rau ntawm no. Kuv niam pog nws thiaj li hais rau kuv hais tias, no nyab, koj nyob ces pub kuv cov npua thiab pub kuv cov qaib, es txhob cia kuv tej qaib tej npua tshaib tshaib plab es thiaj li tsis yuag yuag. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, ua li. Nyob rau tag kis no kuv niam thiab kuv txiv thiab Tsim Meej lawv thiaj li sawv kev mus saib dab laug tus ntxhais lawm. Kuv noj tshais tag kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, thaum no tab tom noj peb caug, kho kho siab thiab kuv thiaj li mus rau pem tshav pob. Kuv mus txog pem tshav pob, kuv pom cov hluas nkauj hluas nraug lawv pov pob sib tham luag ntxhi, ua rau kuv kho kho siab thiab kuv rov qab nco txog kuv lub neej yav thaum kuv tseem hluas. Kuv mus ntsia cov hluas nkauj hluas nraug ntawd lawv swb pob mas los lom zem kawg nkaus li. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab xav twj ywm hais tias cas kuv tsis yog dab laug tus ntxhais es yog tus Tsim Meej yuav tuaj mus yuav. Kuv xav li no mas kho kho kuv siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li mus saib lawv pov pob tas lub caij pub qaib pub npua, kuv thiaj li los tsev. Kuv thiaj li los tsuav zaub npua coj mus pub peb tej qaib tej npua. Nyob rau hmo no wb noj hmo tag, kuv tus txiv wb mus pw. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Kab Nag, kuv niam lawv mus tag lawm ces tshuav wb ob leeg xwb, koj puas kho siab thiab? Lawv mus tag lawm es no tshuav wb ob leeg xwb kho siab hos. Kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv tias txhob kho siab thiab txhob nco koj niam koj txiv, lwm hnub wb khoom kuv mam li coj koj mus saib niam thiab txiv. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias ua li ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus tau plaub tsib hmo xwb, muaj ib hmo kuv tab tom ua hmo, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li los txog, lawv thiaj coj tau dab laug tus ntxhais coj los ua kuv tus niam laus los yog ua wb tus niam tij los yog ua Tsis Meej tus poj niam. Nyob rau hmo no coj tau dab laug tus ntxhais los yog Tsis Meej tus poj niam los nws txaj txaj muag. Kuv ntsia nws, nws ntoo ib txoj phua ci khwb nkaus txij nws lub qhov ntswg. Kuv tsuas pom nws lub qhov ncauj xwb, nws nrog peb noj hmo nyob rau hmo no los kuv yeej tsis pom nws lub ntsej muag li. Twb tau peb hnub los yog peb tag kis rau tag kis no, kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li npaj npua npaj qaib hu nkawd plig. Thaum peb ua tau zaub mov tiav tag lawm thiaj li hu Tsis Meej thiab kuv tus niam laus los yog tus niam tij los zaum rau ntawm rooj yuav khi nkawd tes. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv thiaj li hais tias nyab no, muab koj txoj phua hle es sawv daws thiaj li pom koj. Kuv tus niam laus Tsis Meej nws ua tsis tau tes, nws thiaj li muab nws txoj phua hle. Nyob rau thaum no kuv thiaj li pom kuv tus niam laus Tsis Meej no, nws lub ntsej muag dav fo, ho nws kuj zoo zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li. Nyob rau thaum no peb ib tug txiv hlob nws thiaj li muab cov xov paj coj los cheb cheb nkawd tes. Kuv ntsia, kuv tu tu siab, kuv lub kua muag nws poob twj ywm. Nyob rau thaum no kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab xav twj ywm hais tias cas tus khi tes nyob rau ntawm koj ib sab cas ho tsis yog kuv os Tsis Meej? Ua li cas ho yog luag lwm tus ho tsis yog kuv? Thaum no kuv yeej mob mob siab thiab kuv yeej tu tu siab kawg nkaus, kuv lub kua muag los los. Kuv thiaj li tawm mus rau nraum zoov, kuv thiaj li mus quaj quaj tu tu siab, kuv ntshai tsam tib neeg pom, kuv thiaj li tso kuv lub kua muag tsuag tsuag, kuv thiaj li rov qab los rau hauv tsev. Thaum no tab tom noj paj tsiab peb caug tag, kuv txiv yawg nws thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias no, tiag tiag ces neb yeej yog tus tub ntxawg tsis pub neb tawm tsev, tiam sis koj ho xub yuav poj niam ces noj peb caug tag lawm es peb npaj ib lub tsev rau neb mus nyob. Yog hais tias lwm hnub wb ho xav nrog koj nyob los yog nrog Tsis Meej nyob ces wb mam li mus nyob. Kuv tus txiv nws thiaj li teb rau kuv txiv hais tias ua li. Tsis ntev tom qab no kuv tus txiv wb thiaj li npaj xyoob npaj ntoo mus hlais tau nqeeb los ua ib lub tsev rau kuv tus txiv wb nyob. Kuj tsis deb ntawm kuv niam lawv qab tsib taug thiab. Muaj ib tag kis kuv tus txiv wb yuav mus txiav ib qho ntoo coj los ua lub tsev taws. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias no, seb wb puas mus, yog hais tias tsis mus no los lwm hnub wb mam li mus. Kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv tias ntxov lig los yeej yuav ua, ces kav tsij mus. Wb ntxov mus txiav coj los ua lub tsev taws thiaj li tau rau wb cov taws ntuj los nag, cov taws thiaj tsis ntub ntub. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv tias ua li ntawd los ua li. Nyob rau tag kis no wb thiaj li tuaj mus txiav ntoo rau pem hav ntoo. Kuv tus txiv wb thiaj li mus txog rau pem hav ntoo, wb mus txiav ntoo tau ib leeg ib pob, kuv tus txiv thiaj muab pav tsuag tsuag. Kuv tus txiv ces nws ua ntej lawm, kuv thiaj li lawv nws qab, wb ib leeg kwv ib pob. Kwv taug txoj kev ti ti thiab nqaim nqaim ces kuv ho tsis pom ib lub me nyuam pob tsag me me. Kuv thiaj li dawm lub pob tsag, kuv ntog ib teeg, pob niam no ntoo thiaj li tsuam nkaus kuv lub xub pwg. Kuv thiaj li hu kuv tus txiv hais tias, no, koj los tsa kuv thiab koj los tsa pob ntoo es kuv ntog lawm. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv tias cas koj tsis maj mam. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis pom es kuv thiaj li dawm kuv thiaj li ntog, es kav tsij los tsa tsuag tsuag pob ntoo tais kuv lub xub pwg hnyav hnyav thiab mob dhau lawm. Kuv tus txiv nws thiaj li los tsa pob ntoo, kuv maj mam sawv los. Mob mob kuv sab xub pwg kawg li, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, koj saib seb puas yog kuv sab xub pwg lov los yog nws qis lawm. Kuv tus txiv thiaj li saib saib tag, nws thiaj hais rau kuv hais tias, txhob ntshai, tej zaum yog sav me ntsis lawm xwb, nws kuj tsis lov tsis pom ua li cas thiab. Nyob rau thaum no kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv hais tias, yog mob mob koj sab xub pwg koj kwv tsis tau lawm ces muab pob ntoo tso rau ntawm ko, es tag kis kuv mam li tuaj kwv. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, kuv kwv tsis tau lawm ces ntshe kawg tag kis koj mam li tuaj kwv xwb. Kuv thiaj li los cev qhuav los yog tsis kwv kuv pob ntoo lawm, kuv tus txiv nws thiaj li kwv nws pob los tsev. Nyob rau thaum no wb lub neej los kuj txom txom nyem thiab. Muaj ib hmo kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj niam, wb lub me neej wb twb sib yuav los tau plaub tsib lub xyoos los wb txom txom nyem, es koj cia kuv sim mus yuav qaib yuav npua coj los muag seb ho puas tau paj ntsig, puas tau me ntsis nyiaj los rau wb siv. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, tsuav koj muaj peev xwm, yog hais tias no koj muaj peev xwm thiab koj xav ua los koj kuj mus yuav qaib yuav npua coj los sim muag seb ho puas muag tau li cas. Kuv tus txiv nws thiaj li teb kuv hais tias, ua li cia sim seb zoo li cas. Nyob rau thaum no kuv thiaj cia kuv tus txiv nws mus ua lag ua luam los yog mus yuav qaib yuav npua coj los muag rau hauv peb lub zos. Kuv tus txiv nws mus yuav qaib yuav npua coj los muag kuj tau me ntsis nyiaj coj los rau wb siv txhawm rau wb lub neej qhov txom txom nyem, zoo li wb lub neej nws kuj kheev tag lawm ntau thiab. Nyob rau thaum no kuv twb cia kuv tus txiv nws yuav qaib yuav npua los yog ua lag luam tau li ob xyoos los peb xyoos lawm. Nws mus thiab mus, nws thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj. Muaj ib hmo kuv tus txiv nws thiaj li los hais rau kuv tias, koj niam, kuv xav thov koj ib yam dab tsi puas tau? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, koj hais dab tsi ces yeej tau kawg, wb twb yog niam txiv los yog txij nkawm, koj muaj dab tsi ces kav tsij hais los. Kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv tias, yog kuv hais es koj puas xav li cas thiab koj puas tu siab? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, yog koj muaj dab tsi kav tsij hais los kuv mam li teb koj tom qab. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj niam, koj cia kuv mus ua lag ua luam tau ob peb lub xyoos no, kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj es wb tsis muaj me tub me nyuam los yog wb tsis muaj tub muaj ki, es koj puas kam kuv mus yuav nws coj los ua wb tus niam yau, coj los yug me tub me nyuam kom yav laus wb thiaj li muaj lub chaw sib ntsaub rau tej tub tej ki. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, no yog hais tias wb tsis muaj tub muaj ki es koj ntshaw ntshaw los koj yuav koj, kuv yuav tsis txwv thiab tsis txiav koj, vim kuv twb tsis muaj tub muaj ki rau koj ces nyob ntawm koj xwb. Koj mus hais rau niam thiab txiv seb nkawd ho hais li cas. Nyob rau ntawm kuv tus kheej tiag tiag kuv yeej tsis xav pub koj yuav, tiam sis yog kuv yuav txwv koj los tsam koj tu tu siab thiab koj haj yam tsis xav hlub kuv, ces qhov koj yuav yuav niam yau thiab tsis yuav ntawd cia koj mus nrog koj niam koj txiv tham. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias ua li. Muaj ib hmo kuv tus niam pog nws tuaj txog rau nram kuv tsev, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, nyab, es no cas nag hmo koj tus txiv tuaj tham tham rau koj txiv wb hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj es nws xav yuav los ua neb tus niam yau no. Nws hais tias nws twb hais rau koj tag lawm es koj kuj kam thiab no, ua li koj kam los koj tsis kam? Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv yuav txwv nws los ntshe tsam nws yuav tu tu siab thiab nws yuav chim chim siab. Es kuv twb tsis muaj me tub me nyuam lawm ces yog nws tham tau nws yuav los puam chawj. Kuv niam thiaj hais rau kuv tias, koj cia nws yuav es koj tsis mob siab los? Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, yeej mob siab kawg tiam sis ua tsis tau li cas lawm. Kuv yuav nws tav no, nws yeej cem cem kuv hais tias kuv yog ib tug poj tshob, kuv yog ib tug neeg tsis muaj me nyuam. Nws niaj hnub cem kuv ntsws rau Tsis Meej hais tias vim yog kuv cog lus nrog Tsis Meej es kuv thiaj li tsis muaj me nyuam no ces kav liam nws yuav nws es kuv tsis txwv lawm. Kuv niam pog nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog koj cia nws yuav niam yau ces koj yuav tau ua lub siab loj loj thiab siab ntev lawm nyab. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias yog tsis haum los nyias mam li nyob nyias. Muaj ib hmos kuv txiv yawg thiab kuv tus txiv thiab nim no kuv txiv nkawd coj tau ob tug kwv tij, kuv tus txiv lawv thiaj li mus hais tus hluas nkauj uas kuv tus txiv tham tham ntawd. Lawv thiaj mus tau li ob hmos los peb hmos xwb. Nyob rau hmo no kuv tab tom npaj mus pw, kuv tus txiv nws thiaj li los hu hu kuv tias koj niam, kab nag sawv los es kuv coj tau niam yau los lawm, los qhib qhov rooj. Kuv thiaj li mus qhib qhov rooj tau, kuv txiv thiaj li muab ib tug qaib lwm lwm kuv tus txiv nkawd tag thiaj los rau hauv tsev. Kuv tus txiv nws hais rau kuv tias kab nag, koj tsis txhob chim thiab koj tsis txhob tu siab. Txawm kuv yuav niam yau lawm los kuv yeej hlub koj li qub. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis tu. Nyob rau hmo no Tsis Meej thiaj los hais rau kuv hais tias kab nag, es no niam yau wb yuav pw nrog koj los wb yuav pw qhov twg? Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias neb txhob pw nrog kuv, no wb lub txaj ti ti thiab tsis txaus peb peb leeg pw, thiab kuv hais rau koj hais tias kuv tsis xav kom peb pw ua ke, es neb kho chaw rau tom txaj qhua ko es niam yau neb pw, es hnub puav no mus npaj tau xyoob tau ntoo no mam los ua ib lub txaj, xov ib lub txaj rau niam yau. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv tias yog li ces hmo no cia kuv nrog niam yau pw. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv tias kav tsij nrog nws pw. Nyob rau hmo no kuv tus txiv nws thiaj li mus nrog niam yau pw, kuv pw ib leeg lub txaj txias to. Kuv yeej tu tu siab kawg nkaus li, kuv nim tig sab twg los kuv pw tsis tsaug zog. Kuv nim quaj ib leeg twj ywm hais tias cas kuv txoj hmoov phem phem es kuv los yuav kuv tus txiv, es kuv nim yug tsis tau ib tug tub ki, kuv tsis muaj me tub me nyuam, es luag nim mus yuav niam yau coj los puag lawm es tseg kuv pw ib leeg. Nyob rau hmo no kuv tu tu siab, kuv tsaug tsis tau zog, kuv nim tig sab twg los kuv tsaug tsis tau zog, kuv lub me kua muag nim ntxaum ntxiav kuv lub npoo ncoo. Yuav tau wb tus niam yau los tau ib xyoos ntau, niam yau thiaj li yug tau ib tug tub. Nyob rau thaum no wb tus niam yau nws tseem nyob nruab hlis. Muaj ib hnub kuv tus txiv wb thiaj li mus ua teb rau tom teb. Thaum no yuav tav su, kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias Kab Nag, no niam yau yug tau ib tug tub lawm, zoo siab kawg li. Kab Nag, niam yau yug tau ib tug me tub lawm. Nyaj lwm hnub yav laus wb hnov dej nrov los wb yuav tau dej haus thiab. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias koj ces koj yog txiv yug los yog koj yog lawv txiv ces tej zaum lawv yuav hlub koj, ho kuv ces kuv yog niam loj xwb, xyov lwm hnub kuv hnov dej nrov kuv puas tau dej haus. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv tias koj hais dab tsi li ko Kab Nag? Kuv yuav coj kom ncaj nruab nrab, lwm hnub kuv yuav qhuab qhia tej me tub me nyuam kom lawv hlub koj. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias koj ua puas tau ib tug txiv zoo npaum li koj hais ko? Kuv tus txiv nws thiaj teb rau kuv tias kuv yuav ua kom tau ib tug txiv zoo zoo li qhov kuv xav tau hos. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias yog koj txawj xav ces yog koj ua tau ib tug txiv ncaj ncees los yog ncaj nruab nrab ces zoo kawg li. Nyob rau thaum no kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv tias no tej zaum qhov koj tsis muaj me nyuam ko yog koj tau cog lus nrog kuv tus tij laug Tsim Meej es koj los yuav kuv los wb thiaj li tsis muaj me tub me nyuam. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias tej zaum yeej tsis yog thiab, yog kuv lub cev tsis sov txaus es kuv thiaj li tsis muaj me nyuam xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los twb ua ua neeb twb nrhiav tshuaj rau kuv kawg nkaus li los kuv tsis muaj, tej zaum kuj ho tshuav ib qho thiab. Kuv tus txiv nws kuj rov qab teb rau kuv hais tias yuav ua li cas tsis yog, yeej yuav tsum yog qhov ntawd nkaus nkaus lawm xwb, vim koj tau cog lus ruaj khov rau kuv tus tij laug tej lus no kuv twb paub tag. Es koj txhob zais zais, Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Kuv tsis zais, kuv yeej paub hais tias koj paub lawm mas es kuv yeej tsis zais. Kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv tias, Kuv yeej paub hais tias koj tseem nco kuv tus tij laug kawg nkaus li. Koj lub cev lam los nrog kuv nyob xwb, koj lub siab nws yeej tsis npuab kuv li. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, Koj txhob hais li ko, kuv yuav thiab tsis yuav los kuv twb sau siab hlo los nrog koj ua koj lub neej. Wb tsis muaj me tub me nyuam, kuv twb tso koj yuav niam yau tib si, koj tsis txhob hais li ko. Yog kuv tseem tshuav qhov twg tsis zoo tiag. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj nim seev yees txoj kev kho siab ces koj yeej tsis nco leej twg, koj nco kuv tus tij laug ib leeg nkaus xwb. Nyob rau hauv lub neej no, koj yeej sau tag nrho koj lub siab lub ntsws nco nws thiab hlub nws. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, Wb twb muaj wb lub neej ruaj khov lawm, koj tsis txhob hais txog tej ko, tej ko yog yav tag los, koj tsis txhob muab coj los hais lawm. Nyob rau thaum no, ib los tag ib los tuaj kuj ua rau kuv npau taws lawm thiab, wb thiaj li sib cav los yog sib ceg. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Yav tag los ces yog yav tag los xwb, koj txhob muab coj los hais. No tsis yog kuv rua muag plias los yuav koj, koj tuaj muab kuv chua lwj chua liam, muab kuv zij lwj zij liam los yuav koj xwb, es koj tsis txhob hais ub hais no rau kuv. Nyob rau thaum no wb sib cav sib ceg txog tej lus mob siab heev lawm. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, Yuav ua cas kuv thiaj li tsis nco koj es kuv twb tsis nyiam, koj cia li muab kuv zij los lawm xwb. Es tus neeg kuv hlub kuv nyiam kuv twb tsis tau ces kuv nco los yeej tsis ua cas. Thaum kuv hais lo lus no, nws poob nthav xwb, kuv tus txiv nws los ceev ceev los txog, nws thiaj li ib nrig rau kuv lub pob kub. Thaum no kuv cia li ntog nrov poog los yog kuv cia li vau hlo rau hauv av lawm. Kuv tsis paub hais tias xyov nws ntev thiab nws luv. Nyob rau thaum no kuv hnov kuv tus txiv nws pheej hu hu kuv hais tias, Kab Nag, sawv los wb yuav mus tsev, koj puas ua li cas, sawv los. Thaum no kuv hnov los kuv thiaj maj mam qhib qhov muag, kuv ntsia cas kuv pom ntuj nyob saud, kuv ntsia cas kuv ho pw tom teb. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Ua li cas cas kuv ho pw rau ntawm teb no? Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Kab Nag, twb yog wb tuaj ua teb es wb sib cav sib ceg es kuv muab koj ntaus es koj tsis nco qab lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Es koj muab kuv ntaus es yog kuv tsis nco qab es kuv pw rau hauv av no lawm puas yog? Kuv tus txiv nws thiaj tias, Yog, sawv los wb yuav mus tsev, lub ntuj twb yuav tsaus lawm. Kuv tus txiv nws maj mam muab kuv tsa tau sawv los, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, Zoo li kuv sab sab, koj tos kuv zaum ib pliag me ntsis seb kuv puas muaj zog zog wb mam li mus. Kuv tus txiv nws thiaj hais tias, Ua li. Kuv zaum ib me pliag zoo li kuv ho tau lawm, kuv tus txiv wb thiaj li los tsev. Nyob rau thaum no wb thiaj li los txog tsev, kuv tus niam yau ntsia ntsia cas kuv lub pob kub o ib thooj loj loj, kuv lub pob kub o ib thooj loj loj thiab xiam ib thaj loj loj. Kuv tus niam yau thiaj li nug kuv hais tias, Niam loj, yog ua li cas cas koj lub pob kub ntsuab ua luaj? Kuv thiaj li hais rau kuv tus niam yau hais tias, No tsis ua li cas, twb yog mus ua teb tsis pom ntoo es kuv tsoo ntoo xwb. Nyob rau hmo no kuv thiaj li ua hmo tsuag tsuag rau peb noj tag, kuv thiaj li mus pw. Kuv thiaj li pw kaj ntug rau tag kis los yog tag kis no, kuv thiaj sawv los ntxov ntxov los cub tau mov. Kuv thiaj li ntim tau kuv ob cev khaub ncaws, kuv thiaj li khiav ua nkauj fa los yog kuv thiaj li khiav tuaj mus rau tom kuv niam lawm. Thaum kuv tuaj txog rau tom kuv niam, kuv niam ntsia ntsia cas kuv lub pob kub ntsuab ntsuab, kuv niam thiaj hais rau kuv tias, No yog koj nco nco wb, koj tuaj saib koj txiv wb los yog ua cas thiab koj ua dab tsi tsoo koj lub pob kub no cas ntsuab tag? Kuv thiaj li khawm nkaus kuv niam, kuv tias, Niam, twb yog wb mus ua teb es kuv tus txiv wb sib cav sib ceg es nws npau taws, nws ntaus kuv ib nrig es kuv tuag ib tsig rau tom teb, kuv twb tsis nco qab. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Me ntxhais Kab Nag, kuv tu koj loj hlob luaj no, kuv twb tsis tau ntaus koj ib nrig los ntaus koj ib pas, es cas no vauv yuav muab koj ntaus sab tag npaum li no? Kuv niam wb thiaj sib qawg quaj sib qawg quaj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, yog vauv muab koj ntaus es koj thiaj li tuaj txog ntawm no, koj twb tsis yog ib tug ntxhais lam tau lam khiav, los yog koj nco nco kuv, koj twb tsis tuaj saib kuv li. Kuv thiaj li teb rau kuv niam tias, niam, yog kawg, nws muab kuv ntaus sab sab, kuv thiaj li khiav tuaj cuag kuv txiv neb. Nws muab kuv ntaus sab sab li no, thiab nws twb tsis hlub kuv lawm ces hnub twg nws rov qab tuaj hais kuv ces kuv tsis rov qab thiab kuv txiv neb pab kuv es kuv yuav tsis yuav nws lawm. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, seb koj tseg puas tau koj tus txiv xwb mas. Kuv thiaj li teb rau kuv niam tias, niam, kuv lub neej kuv yeej lwj lwj siab laus laus li no, kuv tsis qhia rau kuv txiv neb paub xwb. Nws twb ntaus ntaus kuv ob peb zaug tiam sis ntaus tsis loj npaum li zaum no thiab. Txij thaum nws yuav niam yau los lawm, nws haj yam tsis hlub kuv, nws tus niam yau yug tau ib tug me tub es nws twb tsis hlub kuv li lawm. Ua dab tsi twb tsis txaus cem los nws cem cem kuv, kuv twb tsis tau nws ib lo lus zoo li lawm. Es kuv lub siab lub ntsws ces twb puas tag, twb tsis sov siab qhov yuav nrog nws nyob thiab yuav hlub nws mus ntxiv. Twb muaj ob peb zaug dhau los nws ntaus kuv thiab, tiam sis ntaus tsis sab li zaum no. Es kuv xav hais tias kav liam txhob khiav ua nkauj fa, es ntev tag los ntev dua no es kuv thiaj li tsis khiav tuaj rau neb xwb. Tiam sis zaum no nws muab kuv ntaus sab dhau lawm es kuv thiaj li khiav tuaj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, nyob twj ywm, hnub puav no seb vauv puas lawv koj qab tuaj. Kuv thiaj li tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau plaub tsib hnub, muaj ib hmo kuv tus txiv thiab ib tug kwv tij nkawd thiaj li tuaj txog. Nyob rau hmo no kuv thab nim hu nws thiab kuv ua tau zaub tau mov los kuv yeej tsis hu nws los noj. Kuv niam thiab kuv txiv lawv hu nws los noj xwb, vim kuv chim chim thiab kuv tu tu siab txaus lawm. Nyob rau hmo no kuv tus txiv lawv thiaj rau ib lub rooj, kuv txiv thiaj mus hais tau peb tug kwv tij tuaj thiab thiaj li muab sib tham. Kuv tus txiv nws thov thov kom kuv rov qab nws mam li hloov pauv, nws mam hlub kuv dua qub. Tiam sis kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis rov lawm. Tus neeg qub ces yeej lub siab qub, es qub dev ces yeej qub ntxhiab, qub neeg ces yeej qub siab, es kuv tsis kam rov mus yuav kuv tus txiv. Kuv tus txiv nws yeej pe pe kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg nkaus li, tiam sis kuv tsis kam rov qab lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv tus txiv hais tias yog nws tsis kam rov qab es wb muab nws yuam es nws yuav mus dai tuag, nws yuav mus tuag lawm xwb ces tej zaum no yuav tsis tau lawm thiab. Es yog nws tsis yeem rov lawm ces me vauv koj ua ib siab es koj rov qab mus hlub koj tus niam yau. Es kuv tus me ntxhais Kab Nag tsis kam rov lawm ces koj tsis txhob pe pe, pe pe los no nws tsis mus lawm ces yeej tsis muaj nqis dab tsi. Nyob rau hmo no thiaj li muab sib hais muab nrauj tu taw tag, kuv tus txiv lawv thiaj li mus tsev lawm. Thaum no kuv tus txiv wb thiaj li sib nrauj tu taw tag, kuv thiaj li los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Muaj ib hnub kuv niam wb mus ua teb los txog, kuv ua hmo rau kuv niam peb noj tag, kuv nyuam qhuav los nce chaw pw. Kuv hnov ib tug neeg nws hu hu kuv, kuv mloog lub suab zoo zoo, kuv thiaj li hais tias, Tsis Meej, twb yog koj xwb sav, koj tuaj dab tsi ntawm no? Tsis Meej thiaj li hais rau kuv tias, Kab Nag, kuv tus kwv neb sib nrauj tag lawm es kuv kho kho siab thiab kuv nco nco koj es kuv thiaj txhob txwm tuaj nrog koj tham nyob rau hmo no. Kuv thiaj li teb rau Tsis Meej hais tias, Koj yuav tuaj ua dab tsi? Koj twb muaj poj niam muaj poj muaj sev lawm es koj txhob tuaj tham kuv li no, tsam neeg zej zog pom ces luag ntaus nqi tsis zoo rau kuv thiab rau koj. Tsis Meej thiaj li hais rau kuv tias, Kab Nag, koj puas paub hais tias thaum kuv hnov hais tias kuv tus kwv nws muab koj ntaus koj tuag ib tsig nyob rau tom teb, kuv mob mob siab thiab kuv quaj quaj, kuv tu tu siab kawg nkaus li. Kuv xav hais tias cas kuv tus kwv twb txeeb koj ntawm kuv mus lawm es ua li cas nws ho tsis hlub koj, nws yuav muab koj ntaus nqaij doog tag li. Es koj puas paub hais tias kuv lam los ua lub neej laus li no los kuv lub siab tseem khuam ntuv vim yog txoj kev khuv xim thiab nco koj. Kuv thiaj li teb rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, Tsis Meej, yav tag los ces twb tag lawm es puam chawj. Tej zaum kuv txoj hmoo yeej los li no, es kuv yeej tsis tu siab rau leej twg, kuv tu siab rau kuv tus kheej thiab kuv txoj hmoo xwb. Tsis Meej thiaj li hais rau kuv hais tias, Kab Nag, kuv thov txim, yog kuv paub hais tias kuv tus kwv yuav tuaj muab koj zij, ces kuv yeej tsis cog lus nrog koj los yog kom koj cog lus nrog kuv, es seb koj lub neej ho puas muaj me tub me nyuam, es yog tim kuv ib leeg xwb es kuv thov txim rau koj. Kuv thiaj li teb rau Tsis Meej hais tias, Tsis ua li cas, yav tag los twb tag lawm ces puam chawj. Es koj mus hmo no koj tsis txhob tuaj ntsib kuv ib zaug ntxiv lawm os Tsis Meej. Koj rov qab mus hlub koj pab niam tub zoo dua, txhob muab koj lub sij hawm coj tuaj nkim li no. Tsis Meej thiaj li hais rau kuv hais tias, Kab Nag, twb yog kuv nco koj dhau lawm, kuv tus kwv ho muab koj nrauj lawm thiab, es kuv kho kho siab nco nco koj, es kuv thiaj li txhob txwm tuaj saib koj nyob rau hmo no xwb. Kab Nag, kuv mus ces yog koj hais li ko, kuv mam li ua ib siab es kuv tsis tuaj ntsib koj ntxiv lawm. Es koj nco ntsoov hais tias tiam no koj yog tus kuv tsis tau, kuv nco thiab khuv xim koj tshaj plaws li. Es thov kom tom ntej no koj tau ib tug txiv hlub hlub koj raws li siab xav thiab koj mus ua lub neej tom ntej. Thov kom koj muaj tub muaj ki los yog muaj me tub me nyuam nyob rau yav laus. Kuv thiaj li teb rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, koj tsis txhob txhawj txog kuv, kav tsij mus txhawj txog koj lub neej lawm xwb. Ntawm koj thiab kuv twb zoo yam li lauj kaub dej npau npau twb txias txias lawm. Kab Nag, txawm koj yuav mus ua neej nyob rau lub zos twg lub teb chaws twg los kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yuav mloog rawv koj lub moo seb koj mus ua lub neej tom ntej es zoo li cas. Es yog koj tsis pub kuv tuaj cuag thiab tuaj ntsib koj lawm ces hmo no yog hmo kawg. Es thov kom tom ntej no koj mus tau ib tug txiv hlub hlub koj thiab koj mus yug kom tau me tub me nyuam nyob rau yav laus. Kuv thiaj li hais rau Tsis Meej tias, Ua tsaug rau koj cov lus zoo, es wb tham li no lawm xwb, lig lig lawm ces koj mus tsev. Tsis Meej thiaj li hais rau kuv tias, Ua li. Kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob tau ib xyoos ntau, kuv thiaj li tham tau ib tug yawg ntsuag. Tus yawg ntsuag no nws kuj nyiam kuv, kuv los kuj nyiam nws thiab. Kuv thiaj li ua ib siab mus yuav tus yawg ntsuag no lawm. Tus yawg ntsuag no ces nws yeej muaj me tub me nyuam loj loj tas lawm. Kuv mus ua lawv niam ces kuv hlub hlub lawv, kuv ntshaw ntshaw me nyuam thiab kuv tsis muaj me nyuam, ces kuv mus hlub hlub nws cov me nyuam tas li kuv yug, ces lawv los yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab. Kuv tus txiv nws yeej paub hais tias kuv lub neej yav tag los kuv txom txom nyem, ces kuv tus txiv nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Kuv tus txiv no nws hlub hlub kuv, ua dab tsi los nws pab pab kuv, ces kuv twb tsis nco qab txog kuv lub neej yav tag los. Koj tsis txhob txhawj txog kuv lawm, kuv tau ib tug txiv hlub hlub kuv lawm, es kav tsij hlub koj cov niam tub. Txawm tiam no wb ua nkauj ua nraug zoo zoo nyob rau yav tag los wb sib sib hlub tsis sib tau los kuv tsis tu siab lawm, vim hnub no kuv tau ib tug txiv hlub kuv lawm. Es kuv qhia rau koj hais tias koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab txog rau ntawm kuv. Tus niam tsev no nws zaj me neej neeg los xaus tso tseg txij li no. Ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg koom kuv thaum pib los txog thaum xaus. Nyob rau phaj ib thiab phaj ob tej thaum kuv tsis nco qab lawm kuv pheej muab Kab Nag ua yog niam no Tsis Meej tus niam tij los nej cov ua niam ua txiv nej kuj zam txim pub rau kuv thiab. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam txog kuv hais neej neeg dab neeg no los nej kuj pab nias lub tswb rau kuv. Es muaj lus ua tsaug ntau, yog nej muaj neej neeg dab neeg no los sau tuaj rau kuv es kuv mam li hais thiab mam li tham li qhov kuv txawj. Es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg.